I a tātou e kōrero ana mō te huinga reo Selby Rickit, koinei tōna tau 17 ki te taumata ngaio o te poitarawhiti. 16 noa iho ōna tau, arā, ngā tau o te uri nei o Ngāti Raukawa me Tūwharetoa i te tīmatanga o āna mahi mā te kapa Southern Sting, koira hoki te ingoa o te Steel i taua wā. I mau ake ia i a Victor Waters i Waihopai. Kua tuwhera ngā karu o te hoenga reo Selby Rickit, ngā wheakoranga nui i ana tau 17 e tākaro ana. He tautohito nō te kapa Southern Steel, nō reira tana whai wāhi ki te kāhui kaiako. Āe, he tau anō, ia tau he āhua rerekē, he tangata rerekē i roto i te tīma, nō reira, he pai tērā mōku ki ako pēhea te. Āe, tini taku kēmu, ā, kia pai ake mō rātou, engari, yeah, he tau anō, arā, ā, kua pai te tīmatanga, ko te tūmanako ka pai hoki te whakamutunga. Kua kitea i ana tau i te kapa Steel tana tākaro tahi ki tana teina a Te Paea, ka mutu he hoariri hoki nōna. Oh, he pai, he āhua rerekē mātou, kāre he nui tō mātou kōrero e pā ana ki, ki ō mātou kēmu, ā, Ka kōrero e pā ana ki ērā atu mea, ā, ka tākaro, kāre ka kōrero i runga i te papa, kātahi ka hiki, ara ka hoki ki te kōrero e pā ana ki ērā atu mea. Kāre he nui tō mātou āta wetiweti i ngā kēmu, te whawhai rānei e pā ana ki ngā āhuatanga i runga i te papa, nō reira, āe, he ngāwari mō, mō māua. He 33 ngā tau e whakamahi ana a Selby Rickit i ana wheakoranga i roto i ngā tukinga. He mea nui te whāngai i ōna mōhioranga e toa ai tana kapa. Ka hiahia au ki tākaro mō tēnei karapu, kāre e tino te tākaro mō Aotearoa taku hiahia i tēnei wā, ā, nō reira ko te whakaahei i ērā atu kia kite i ō rātou painga i runga i te papa ara mēnā ka taea te āwhina i tērā mahi, ko tērā taku whāinga. He tūranga kua tata ki 20 tau ia e whai wāhi atu ana. Ākuanei ka kite he aha toi ana ki a Selby Rickit. Victor Waters, Te Karere.